Damsung chomcha ahin, thi hi apoimo pen. Jesu nanei hitam, na insung dam hinam, muna nachan nading, nang le na insung ho. Huhhingna konga puilut loiyin, Christian insung Pakai chenna ho chu tonsot in linglou ding angol ji pouve. Songpi a insa in aling ji pouve. Tonsot in abit jing tading u. Christa hin jon jing ta, thildang ngai talou ding. Nopna nahol ho chu kichai kit vah tading. Changkot phat abei ta, huhhing ihi naipoi, tia lungdon ni ahin kah in. Christian insung Pakai chenna ho chu tonsot in linglou ding angol ji pouve. Songpi a insa in aling ji pouve. Tonsot in abit jing tading u. Pakai nang jao louvin insung kipah theilou, kipana kim theilou, gou sum le sa naho kingaina thei nahi, thildang ngai talou ding. Jesu nangin insung hin lo in. Christian insung Pakai chenna ho chu tonsot in linglou ding angol ji pouve. Songpi a insa in aling ji pouve. Tonsot in abit jing tading u. Tonsot in abit jing tading u. Pathen vahchoi tahen. Pathen lungsetna ichang uvin, tuchung i program u achaijan chan gei ilhung thei tauvin, Pathen kathangvah lheh jengin, eiho hi, Pathen jalin tuchung hin i program u hi ken jong nop kasa mama jengin. Tabang hin kikhom jing kei le Pathen houkhomna hi nop tah ding dan ahin. Ahinla, akikhom peilou ho jeh a hi kikhop hi nop theilou thim dan in aum in ahile. Khoh kasan. Ipi jongle, lasa them tahtah jong i um uvin. Chang lasa them tahtah jong i um uvin. Choir ho jong athem uvin. Anom in Pathen i houkhom nau hi. Ahithei le tabang agun a program igon lou jongleu, Lasa thei ho jong hin, Pathen vahchoi la kikhopna tina hin kisa hen lang, Pathen houkhomna nop thei pen hin maban hin kimang khom le ti bang hi, nop um kasa lheh jingin. Hijeh chun tuchung i program uva lamkai hon deisahna eipeh u hi, kei jong, langkhat lama chun keima lampang kavet teng le kakisung lelin, ahinla deisahna eipeh u hi Pathen jal ahi ti kahet jeh in kakipah in, tabanga lamkai ho deisahna kachan jal in jong Pathen kathangvah in, chule tuchungin mipi ho jong ei program uva hin kakipana mama chu Sunday school a imut du mama ho jeng jong halpil pelin thusei ingai u ahile, kipa um kasa lheh jengin. Kei hi kasei ji ma bangin ka aw hi mi lhim theina tah nei khat ham, kakipat tila, kau kelkul a eive ho jong hi, chomkhat jou tile, minute 5 jou tile, amit hi neocha khat bou kihong ji tia chu nei mu jiu hitan. Ahinla tuchung hin kaven ahile, Pathen lhagao in jong ilah uva na atoh hi dingin katahsan in, koima khutia, alulhu melse jong chu kamu pon. Thanom tah chen ingai uvin ahile, mipi ho chunga jong hin, kakipah lheh jenge. Pathen thu ana sim u hite. Solchah bung 1 chang 8na. Solchah bung 1 chang 8na. Amavang Lhagao Theng nachung uva ahung lhun tengle, nanghon thahat nanei dingu ahi. Chule nangho Jerusalem a jong, Judea gam a, Samaria chule leiset kolmong kimvel geiya kahettohsah napan dingu ahi. Pathen in athutheng isimnau ibon uva dingin phattheiboh peh tauhen. Jingkah a chun revival hinkho. Min revival dihtah achan tengle itobang hinkho aman ham? Ama kenga ding ji ahi. Pathen thuduna nei ji ahi. Pathen thu dungjuiya hing ji ahi ti pa chu ina sei. Tujan jong hin khat isei be kit dingu ahi. Min revival achan tengle, anop ada kibanga, abol teitei thil khat um chu ipi ham tile, witnessing, kipana thupha seiphong, Christa hettohsah apan ahi. Hiche hin solchah ho koma Jesu Christan ana thupeh chu ipi ham itile, Lhagao Theng nachung uva hung chuh tengle, nanghon thahat nanei dingu ahi. Mi toh gakinahna ding ham, mi toh gakidouna dinga thahat ahipon. Kipana thupha thahat tah seiphong theina dinga thahat chu nanei dingu ahi ti chu. Hijeh a chu revival iti tengle jingkah isei bang uva chu, min Pathen Lhagao anei a, Pathen in ahinkhoa vai ahom a, Pathen deidan a hinkho aman a, Pathen Lhagao in mi apuihoi teng chule ama chu revive hita ahi, revival chang ahi. Ahile hiche teng chule abol ding chu ipi ham? Thahat tah a kipana thupha seiphong ahi. Hichea Jesu Christan asei jeng go hilouvin, solchah ho hinkho jong hi veleu chun, athahat dan dan ahi. Masanga chu Peter te holoi jong hi, Jesu Christa seijui nahi em atia soh numei ho jeng masanga jong chu, kahi ati ngam lou chu. Ahivanga Pathen Lhagao ahung chan uva, revival ahung chan phat uva vang chu, Juda mi ho, ahilouleh athat thei ding, aman thei ding ho masanga chu, Jesu Christa hi Pathen ahi ti hangsan tah a phon ngam u ahitai. First martyr, Stephen jeng jong chu veleu chun, thupi lou ham na. Ipi jeh a Stephen hi kithat ham itile, Jesu Christa hi Pathen ahi ti hi asei u. Juda ten angaida mama u chu ipi ham itile, Jesu Christa Pathen ahi tina laitah chu angaida u chu. Ajeh chu amahon lenga apom lou u, amahon Pathen a apom lou u ahi jeh a chu. Ahinla hiche thu chu Stephen hin hatah a mipi lah a aseiphong jeh a chu songa seli a umlou. Khopam lama amat uva songa seli dinga akoi jing lai uva jong chu Jesu Christa aseilep deh pon ahi, hiche mun a jong chun. Hangsan tah witness abol ngap cha chu. Ahai, a last breath ni chana na, ahai top ni chana jong Jesu Christa kam khat a seilep lou hi. Seilep lou hi na. Eiho loi kile chu hin theina ding chun, Ga kisei lep ta di ho, jinglam te le kisem tha nante kiti mai thei di dan chu. Ahilou le Jerusalem sunga persecution nasatah mai um lai jeng u hi, seijui ho, solchah ho hin Jesu Christa asei lep nom lou chu. Peter ho loi jeng jong chu, sotpipi damlou diu ham, dam nom leu. Hebrew bung 11 chang 24na lam khu sim leu chun, mi masa ho thu asei, asei a, achung thudol uva, mi masa ho thudol a asei khu. Amaho hin kile kit nom leu, kile kit theina chance lentah mai anei u ahi. Ahinla amahon hiche leiset sanga gam phajo, van gam avet jeh uva hi, kile kit theina muna kona kile kit lou ahiuve ti chu. Hiche umjeh chu ipi ham, mi masa ho, solchah ho, ahilou le Abraham tahsanna, Abraham te ho loi hen lang adang dang ho jong hin, Jesu Christa seilep nom hen lang, Pathen seilep nom leu, gentheina thoh ho tamtah a kona hi sohcha thei ding u ahi. Ahinla Pathen Lhagao puihoi ahitah jeh u chun, Pathen Lhagao suhhatna chang uvin, Pathen Lhagao vin kipana thupha seiphong dinga thahat apeh tah jeh uva chu, Jesu Christa seilep theilou hibou ahi. Hiche thahatna hi revival chang Christian ho hin anei teitei ahi. Solchah Paul jong khu ve leu chun, "I can do all things through Christ who strengthen me," ti chu. Jesu Christa suhhatna vang le ijakai bol thei pa thil bol theina jal a chun, ima jouse kabol thei ati top in. Tujan phat na hi, kipana thupha seiphongna hi, hattah a kipana thupha seiphong kiti hi, revival chang ho natoh ahi ti pa hi, tujan phat na isei nom u ahi. Hijeh chun, ihinkho uva gadoh teitei ding chu jingkah isei bang uva, ima chang kitoudel thei mi hi ngai ahi. Kipana thupha Pathen thu ne jing, oiva sena ne jing mi hi ngai ahi. Athumna dinga chun, Pathen thu ineh banga chu, ihinkhoa chu Pathen thu chu pohdoh ngai ahi. Alina dinga chu, kipana thupha hattah a seiphongna. Hicheng hina li ho hin, revival chang le changlou ihinau chu, ipi ham, hetdoh thei ahi. Hijeh chun, revival kachang e iti uva ahile, hiche step li vang hi, khatcha chonkhel louva, mabana hi ichot tei u ngai ahi ti pa hi, tujan phat na chomcha khat na iga sei nom u hintin, Pathen in athutheng isimna ho, ibon uva in phatthei boh peh tauhen, kakipah e.